Vasak 200. Parem 3 miinus, vasak 2. Parem 3 miinus ja vasak 0. Mul juba sassis, jah? Hästi, jah. Parem 3 miinus. Oli seal. Nii. See vasak 2, nii trampiin, vasak 2 tugev. Trampiin, vasak 2 tugev. 60. Parem 2 tugev. Vasak 9. Parem 2 tugev. Vasak 1, 70. Parem 0. Parem 0, vasak 1 pikk ja parem 2. Vasak 1 pikk ja parem 2. Vasak 0, 100. Parem. Vasak 0, 100. Parem 0, vasak 0, 70. 70, vasak 1 ja parem 1. Ja parem 1, 60. Vasak 0, parem 0, trampliini. Mis asja siin oli? Ma ei tea, mida sa loed mul siin. Nii, trampliini, parem 0, trampliini. Edasi. Vasak, ja vasak 1. Ja vasak 1, 150. Parem 0, 100. Parem 0, 100. Vasak 0, 80. Parem 0, 200. Parem 0, 200. Trampliin, vasak 0 ja parem 0, 100. Vasak 0. Trana, siin ei näe enam meile midagi. Parem 0, 100 ja vasak 0, 400. Seal on vasak 0, 400. Seal tuleb vasak 1 pikk, parem 9, 200. Vasak 1 pikk on see nüüd. Ja parem 1. Lugev vist. Vasak 1 pikk, parem 9. See on parem 1, 200. Parem 0, 100, trampliin ja 70, parem 3. 200, parem 0. 100, trampliin, 70, parem 3 miinus. 70, parem 3 miinus. Läheb vasak 1. Vasak 1, 150. Parem 0. Pikk trampliini, 100. Trampliin, 50, vasak 2. 100 järgi. Trampliin, 50, vasak 2. 100. Trampliin, 100 järgi. Vasak 1, 70, parem 1, tugev. 70, parem 1, tugev. 150. Sa tuleb parem 2, miinus, 100 järgi. Parem 2, miinus. 100, trampliin. Ja 80, vasak 2, miinus. Vasak 2, miinus. 200 järgi. See tuleb vasak 1, 100 järgi. Vasak 1, 100. Trampliin. Ja 70, parem 2 pikk. 70, parem 2 pikk. Läheb vasak 2 pikaks. Parem 2 pikk. Vasak 2 pikk, 150. Vasak 2 pikaks, 150. Parem 2 miinus, 60. Parem 0, 150. Parem 2 miinus, 60. Parem 0. Parem 0, 150. Vasak 2 miinus, pikk. Läheb parem 1 pikaks, 200. Vasak 2 miinus, pikk. Parem 1 tugevaks. Parem 1 tugev pikk on see, 200. Seal tuleb trampliin 60, vasak 0 ja 300. Trampliin 60, vasak 0, 300 järgi. See tuleb vasak 0 ja parem 1 pikk, läheb vasak 0, 120. Vasak 0 ja parem 1 pikk. Ja parem 1 pikk, läheb vasak 0. Vasak 0, 120, trampliin. Seal on 100 ja trampliin. Ja seal on 100, vasak 2 ja parem 2 miinus. 100, vasak 1 ja parem 2 miinus. Vasak 1 ja parem 2 miinus. Vasak 0, 1. Vasak 0, 100. 100, parem 0, 130. 130, parem 1 ja vasak 8. Parem 1, vasak 8. Ja parem 9. Vasak 2 ja parem 1. Parem 1, vasak 0, trampliini.
parem vasak, üks on... Trampliini ja siis on 70 parem viis seal kuskil. Parem üks, 70 vasak viis. Teelt maha, jah. 200. Vasak 0 ja 200. 200 trampliin ja 150 trampliin parem viiega. 150 trampliin parem viiega. Läheb vasak 3 pikaks teine tee otse noole juures. Parem. Vasak 3 pikk. Vasak 3 pikk. 100. Trampliin vasak 0-iga. 100. Trampliin vasak 0-iga on see. Ja see parem kaks kolmeks, parem kaks kolmeks, vasak kolmeks, parem kaks kolmeks, läheb vasak kolmeks. Vasak kolm, 200. Trampliin pluss, vasak üks, 80. See on trampliin pluss, vasak üks. 80, parem kaks, vasak kolm. Parem kaks, vasak kolm. Ja vasak kolm. Kõik. Vasak kolm pikk. 60, vasak 1 ja parem 5 kitsas. Vasak 1 ja parem 5 kitsas. 100 järgi. 100, vasak 1. 100 järgi. See tuleb parem 2, vasak 9. Parem 2, vasak 1. Parem 2, vasak 1. Vasak 1, 100. Vasak 0, parem 2 tugevaks. Vasak 0, parem 2 tugev. Parem kaks tuleb, vasak kaks pikk, läheb parem kolmeks. Läheb parem kolm, vasak kolmeks, parem kolm. Läheb vasak kolmeks, 100. Võtlen vasak kolm sinne. Vasak kolm. 100, parem kaks ja vasak kaks tugev. Parem kaks. Ja vasak kaks tugev ja parem kolm. Ja parem kolm tuleb nüüd. Ja parem kolm, 70. 70, trampliin, 160, vasak 1. Vasak 1, parem 1, trampliini ja 30. Trampliini ja 50, parem 3. Parem 3. 150. Vasak 1 ja 50, vasak 3. Vasak 1, 50, vasak 3. Läheb parem 3 pikk. Vasak 1. Vasak 3. Seal nüüd, jah. Ja. Vasak parem 3 pikk. Ja vasak 3. Ja vasak 3. Läheb parem 8. Parem 2, 60. Vasak 0, trampliin ja 60, parem 6. Plus, plus on ka see 6. Mis on? 60, parem 6. Ja. 130, vasak 2. Vasak 2 ja parem 0, läheb vasak 9. Vasak 2 ja parem 0, läheb vasak 1. Parem 0, vasak 1 ja 80, parem 3. Parem kolm, läheb vasak kaheks. Parem kolm. Ja vasak kaks, 100. 100, parem kaks, miinus. 80. Kaheks trampliin, 70, parem kaks. 100 järgi, see parem kaks. 100, vasak üks trampliini ja 250. Vasak üks trampliini. 250. See on kitsas, vasak 0, parem 2, vasak 3. Vasak 0, parem 2, vasak 3. Kitsas. Vasak 0, parem 2 nüüd ja vasak 3. Vasak 3 ja 70. 70, parem 4, miinus. 60. Parem 4, miinus. Parem 2, tuge, 70. Vasak 1, 80, vasak 3. Vasak 1 ja vasak 3 on see 100. 100, vasak 1 tugev ja parem 0, 100. Vasak 1 tugev, parem 0. 100, parem 1 trampliini ja vasak 1. Parem 1 trampliini ja vasak 1. Vasak 1, parem 9. Parem 1 ja finis.